There is a snake in the box. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Mae 'na neidr yn y bocs. Is it raining? Or, does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Where am I? Lle dwi? Lle dwi? Lle dwi? I ate an egg this morning. Nes I fita wy bore 'ma. Nes I fita wy bore 'ma. Nes I fita wy bore 'ma. Do you like jazz? Yes. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. Wyt ti'n licio jazz? Yndw. It's not a giraffe, it's a tiger. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Dim giraff ydi o, teigr ydi o. Who are they? Pwy 'dyn nhw? Pwy 'dyn nhw? Pwy 'dyn nhw? Pwy 'dyn nhw? Can you pay? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Dach chi'n gallu talu? Good afternoon. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Prynhawn da. Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus.
There is a shark in the pool. And a shark yn y pwll. And a shark yn y pwll. And a shark yn y pwll. Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Did you see a dog? Yes, a black dog. Nes di weld ci? Do, ci du. Nes di weld ci? Do, ci du. Nes di weld ci? Do, ci du. I am not playing cards. Or, I don't play cards. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. Dwi ddim yn chwarae cardiau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. May I have a rose, please? Yes. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Gai rosyn, please. Okay. Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Can birds swim? Ydy adar yn gallu nofio? Ydy adar yn gallu nofio? Ydy adar yn gallu nofio? We are not at home. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre.
I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Dwi'n mynd i gysgu. Nos da. Do they understand? Ydyn nhw'n deall? Ydyn nhw'n deall? Ydyn nhw'n deall? I don't have time. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. Does gen i ddim amser. The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Where are you now? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Why not? Pamlai. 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 I live in the north. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Dwi'n byw yn y gogledd. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. There is enough cheese. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. Mae 'na ddigon o gaws. When is the game? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? Pryd mae'r gêm? I didn't sleep last night.
Nes i ddim cysgu neithiwr. Nes i ddim cysgu neithiwr. Nes i ddim cysgu neithiwr. I have no idea. Does gen i ddim syniad. Does gen i ddim syniad. Does gen i ddim syniad. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? I want to know. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. Dwi eisiau gwybod. We are not going out tonight. Da ni ddim yn mynd allan heno. Da ni ddim yn mynd allan heno. Da ni ddim yn mynd allan heno. Is it a virus? No. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Virus ydi o. Naci. Did it rain yesterday? No. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Do cats like carrots? Ydy cathod yn offi moron? Ydy cathod yn offi moron? Ydy cathod yn offi moron? Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? May I have bread, please? Gai fara os gwelwch yn dda. Gai fara os gwelwch yn dda. Gai fara os gwelwch yn dda.